إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. وقال كذلك: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، أو كما قال الله سبحانه وتعالى. Tou grander, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Avek limem nou demann ed, avek limem nou demann sekour, avek limem nou demann invokasion, dua pou gidans lor dounia, afin ki nou rekolte seki pli meyer dan axirat. Mo temwagne ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li so esklav e so mesaze, li, Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, finn klarifie, finn explik nou tou seki ena dan Koran, e li finn explik nou tou atraver bann parol, bann konsey, bann silans, ki gagn drwa, ki pa gagn drwa. E kan nou pran Koran, nou reflekte bann lord ki Allah Ta'ala finn dir dan Koran e swiv tou seki Leprofet finn explike, ou pa pou gagn okenn destinasion exsepte paradi, inshallah. Lekontrer li parey, ser frer e ser. Si ou tourn ledo avek lalwa Allah, dan lekel, lalwa Allah, dan lekel ki mo pena okenn swa exsepte pou obeir, si ou tourn ledo avek tou sa bann lalwa la, ou swazir kiksoz ki konvenab a ou, ou met an pratik, parey kote hadith, ou pa pou ena okenn destinasion, wal iyadhu billah, ki Allah protez nou avek sa, exsepte destinasion malere, lanfer. Kouma Allah dir, "فريق في الجنة وفريق في السعير." Enn group ki pou dan Jannah ek enn group ki pou dan lanfer. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi sa group ki pou res dan paradi eternel avek nou fami, nou paran e an konpagnon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer e ser, kom tit, ki to pe fer avek to lavi? Kom tit, ki to pe fer ek to lavi? Pou nou konpran tem ki tre inportan, ki to pe fer ek to lavi, enn qawl, enn parol ki Ahmad bin Masrouq li dir, "أنت في هدم عمرك منذ خرجت من بطن أمك." Li dir, to pe kontigne demolir to lexistans apartir ki to finn sorti depi dan vant to mama. Mo redir li, ki to pe fer ek to lavi? To pe kontign demolir to lexistans apartir ki to finn sorti depi dan vant to mama. De ki Allah Ta'ala finn donn ou lord pou viv lor later, ou zour konte. Ki to pe fer ek to lavi? Li absoliman pou ou konpran li bien so linportans. Ki to pe fer ek to lavi, li absoliman enn blok glason, enn blok glason, zanfan la inn vinn lor dounia la, mo lexistans lor dounia li sa blok glason la. Tank mo kapav servi glason la kouma li ankor glason, li enn kib, mo sorti gagnan. Si sa blok glason la, li nepli enn blok glason, enn kib, ki linn vini delo, li pena okenn itilite pou mo servi li. E konparezon li parey, tank mo pe viv lor later, li parey kouma sa glason la, tank ou les li andeor friz ou laglasier, ki ariv glason la? Ki to pe fer to lavi? To lavi pe diminie, to lasante pe diminie, tou pe diminie. Glason la pe diminie, delo pe ale gout par gout, gout par gout pe diminie. Valer ki Allah Taala finn akord ou, ser frer e ser, finn donn nou enn lavi, finn donn nou enn kantite lexistans ki nou pe respir oksizenn kado lor so later. Ki mo pe fer avek lavi la? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, "اغتنم خمسا قبل خمس." Tir profi avek sink avan ki sa sink kiksoz la, li disparet, li fini. Nimero 1, "شبابك قبل هرمك." Profit de to zenes avan ki vieyes atenn twa. Kouma to ankor pe kapav kourbe, fer sizda, fer boukou raka deboute, profite. Kouma to ankor pe depans to lenerzi konpletman dan lobeisans Allah, profite. Parski pou ariv enn moman dan lavi kot koumans gagn bann tras diabet, pe koumans gagn kolesterol for, tansion for, la tou bann zenes, lavi zenes pe ale. Ou koumans gagn douler dan lerin, douler dan zenou, pa kapav fer namaz deboute kouma nou sipoze fer, la lakoz pe rant dan laz, pou bizin fer asize. Profite avek to lavi zenes avan ki vieyes atenn twa. Deziem kiksoz, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "صحتك قبل سقمك." Profit de to lasante. Profit de to lasante avan ki to gagn maladi. E nou trouv boukou dimoun ki dan moman de malad, ki li dir pou fer boukou bann swe, bann wishes. Si mo lame ti bon la, mo ti pou fer sa. Si mo ti kapav deboute pou fer namaz, mo ti pou fer sunnat, nafil, witar, tahajjud, tarawi, tou ti pou fer. Si mo ti, li tro tar. Li tro tar parski kan Allah subhanahu wa ta'ala inn akord ou enn lavi ki ranpli avek lasante, malerezman, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith, de kiksoz ki zanfan Adam gagn anbete. "نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس." De faver ki Allah Taala donn insan, me malerezman insan inn gagn anbete avek sa, "الصحة والفراغ." Lasante e letan lib. Ki to pe fer avek to lavi? Ariv ou enn moman dan lavi kot ou bizin asize, reflesi, medite. Eski mo pou kontign galoup deryer dounia? Ki kalite dounia nou pe viv? Pran depi Covid pe vini mem la, tou sort kalite sign Allah Taala pe donn nou. Covid-19 inn ariv 2022 la. La, enn lot lafiev pe deor, monkeypox, ki enn tipe ankor andemi dan Lafrik. Lot sign ki Allah Taala done, lager Ikrenn avek Larisi. Lot problem ankor ki Allah pe montre nou dan nou lavi, kouma li konplike, dan enn mwa, de ou trwa fwa lesans monte. E insan, sitan ki so konfians nepli for lor Allah, ou tann li yap yap, ou tann li pas komanter, Ou tann li comment lor Facebook, koumsidire li enn gran ekonomis, limem ki diriz pei. Be, ser frer e ser, si avan lesans monte, avan lager Ikrenn, Lasiri, avan Covid, kisannla ki ti pe nouri ou? Kisannla ki ti pe donn ou manze, bwar? Allah. Me se limem ki pou kontign pran ou kont. Kan? Kan to kone ki to fer ek to lavi. Kan to pran lavi la, to depann lor li, to demann li, to sipliye li, to invok li, Allah subhanahu wa ta'ala pou reponn lapel. Ud'uni astajib lakum. Rapel mwa, invok mwa, koz avek mwa, dir mwa ki to bizin, mo pou reponn to lapel. Me laplipar insan ki'nn tranpe dan lavi dounia, ki'nn nwaye dan vag politik, ki'nn nwaye dan vag dounia, li pli fasil e trouv letan pou li pas enn komanter san ki li fer zefor, ni ki li demann avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki to pe fer ek to lavi? Depann lor Allah, koz avek Allah, plas to konfians lor Allah. Pa Pravin ki pou donn mwa manze bwar, pa Pravin ki pou fer mwa roul mo loto. O Allah, twa ki met barakat dan mo bann kitsoz, mo plas mo konfians lor twa. Parey kouma Leprofet fer kone dan enn hadith, si zot ti pou plas zot konfians parey kouma enn zwazo ki sorti lematin dan so ni, pou li al andeor, li anvole kot li bizin anvole, Allah Taala finn fini ekrir so rizq e li retourne vant plin, pa zis vant plin, li amenn manze pou so tipti. Si nou, insan, ti kapav omwin met enn stop, si kapav fer li, mo ti pou dir ou fer li, me pa gagn drwa bat dan figir. Manz ou mem enn klak! Dir inn arete galoup deryer dounia. Me malerezman, Lislam defann pou bat dan figir. Arete, medite, reflesi, ziska ki pwin mo pou les mwa anporte par mo dezir avek vag dounia? Ki mo pe fer ek mo lavi? Zwazo la, li'nn sorti e li'nn retourne so vant plin. Mwa, sel traka ki mo gagne, lesans pe res monte. Sel traka ki mo gagne, Lasiri, Ikrenn ankor pe lager. Tou pou kontign monte. Lelektrisite ankor pou monte la. Ou pou tande tre biento. Tou sa traka la mo gagne. Mo ti pou extrememan kontan si insan avek, nou dir an partikilie mizilman, mu'min, si an partikilie li ti pou kapav ena traka, sousi, strese, kouma li pe strese avek lesans, diesel, lager Ikrenn, Larisi, avek tou sa dounia la, li ti pou strese, pou dir, e to kone, demin mo ena pou al prezante dan tribinal Allah, mo lipie napa pou bouze, mo lipie napa pou bouze osi lontan ki mo reponn parmi bann kestion ki nou pou gete taler, kouma mo finn pas mo lavi, mo letan lor later. To pou ena, kouma nou dir an angle, to pou ena guts, G-U-T-S, to pou ena kara pou to prezante divan Allah, pou to dir, tou traka mo ti ena Allah, me traka pou konpran dan swalat, mo napa ti ena Allah. Tou traka mo'nn pran, mo'nn met lor latet, o Allah. Traka lesans, diesel, Ikrenn, Larisi. Me traka pou donn ledikasion mo zanfan dan lakaz, mo pa ti ena, o Allah. To pou ena sa kalite kara la pou prezante divan Allah? Ki to pe fer ek to lavi? Kan to pou met full stop pou to dir, non, inn ariv ler pou mo medite, inn ariv ler pou mo fer enn turning point, inn ariv ler pou mo tourn paz. Kan nou pou kontign galoupe deryer dounia, pou kontign gagn traka dounia? Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Alhakumut takathur." Met lekours, galoup deryer rises, deryer kas, deryer trezor, deryer belongings, finn distrer zot pou pans Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa ki to pe fer ek to lavi. Preokipe ar dounia pou mo pa resi konpran ki mo pe dir dan namaz. Preokipe ar dounia pou mo pa resi lir Soura Kahf dan vandredi. Preokipe ar dounia pou mo pa resi montre mo zanfan enn tigit ledikasion islamik ki sa pou profit mwa demin apre ki mo finn mor. Ki to pe fer ek to lavi? Asize, panse bien, ziska kan? E hadith la kontigne, وغناك قبل فقرك. Profit de to rises, kas, loto, tou bann kiksoz ki Allah inn donn twa, profite, servi li pou fer Allah plezir. Atansion, tes vinn lor twa, to retourn pov, pou tro tar lerla. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, وفراغك قبل شغلك. To letan lib, profite. Aprann, lir Koran, fer namaz sirplis, fer zikrullah, al rann dimoun vizit malad. Si ena kabaristan pou ale, pou al rann vizit, ale. Enn dimoun to'nn tande, li pros avek twa, enn fami, enn vwazin, inn mor, ale, swiv janaza, ale. Profit de to letan lib avan ki to ranpli avek lokipasion. E kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, hadith qudsi, E zanfan Adam, liber twa pou pans mwa, sinon mo ranpli to de lame avek lokipasion. Liber twa pou mazinn mwa, fer mo namaz minimem, lir mo Koran, fer mo bann azkar. Si to pa fer sa, mo ranpli to de lame avek lokipasion. Ou, ou pe panse mo biznes pe marse. Pa biznes ki pe marse, bay. Pa biznes ki pe marse. Ou pa pe gagn rahat pou poz ou lekor pou repoze. Ou pa pe gagn rahat servo, exsepte ki kouma ou poz ou latet lor lorye, ou trouv 1000, 2000, biye 2000, trwa. Ou panse biznes ki marse? Non. Ou pa pe gagn rahat. Ziska ki pwin ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "A'ti kulli dhi haqqin haqqahu", donn sakenn so haq. Sa lekor la, li ena enn haq pou repoze. Me li malere kan ou pe pran ou latet, ou pe poz lor lorye, ou res mazine ki travay, ki louvraz, ki pou kwi demin. Plas ou konfians lor Allah, fer zefor apre. Lakoz sa ki dan premie khoutba nou finn mansione, wal asr, Allah Taala fer serman lor letan. Tre pe de plas Allah fer serman lor enn kiksoz. Kan Allah Taala fer serman lor enn kiksoz, li pe rod latansion bann dimoun pou port atansion. Deziem, lor kiksoz ki li pe fer serman la, ena gran linportans, letan. Toutswit apre sa, Allah dir, "Innal insana lafi khusr." Sertennman, insan dan perdision. Ki kalite lavi sa? Mo leve gramatin, sel kiksoz dan mo latet, travay. Retourne, travay. Travay, mo pa liber mwa pou pans Allah. Mo pa liber mwa pou lir Koran. Mo pa liber mwa pou ena dialog ant fami, madam, zanfan. Mo pa liber mwa pou al rann vizit mo pros, mo mama, mo papa. Koumsa mo vinn esklav dounia. Ki to pe fer ek to lavi? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Hadith la kontign kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "وحياتك قبل موتك." Profit de to lavi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa lor later avan ki lamor atenn twa. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone ankor dan lot hadith ki nou finn mansione taler la, konsernan enn dimoun ki li pa pou bouz so lipie opre de Allah subhanahu wa ta'ala zour qiyama, exsepte ki li pou rann repons apropo sa bann kiksoz ki hadith mansione. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره." Zour qiyama, okenn serviter, so de lipie pa pou bouze ziska ki li et kestione konsernan so lavi, dan ki li finn fini li. Ki to pe fer ek to lavi? Premie kestion, kouma to'nn depans to lavi? Deziem, kouma konsernan konesans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, atraver ki par lord Allah, nou ena masjid, nou ena internet, nou ena social media, ki konesans din pe pase. Mo'nn zis ekoute, mo'nn zis met enn like, mo'nn zis kontan ekout entel. Kot an pratik? Zero. Reponn dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Konsernan so larzan, kot li finn gagn sa? Atraver mwayin halal, atraver mwayin haram, koz manti, anbet dimoun, li ena pou al rann kont, al reponn kot Allah subhanahu wa ta'ala. E dan ki li finn depans sa kas ki Allah finn donn li la? Konsernan so lekor, dan ki li finn servi li? Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa lekor, mo'nn servi li pou kourbe, pou prosterne pli boukou, oubien mo'nn servi li pou fer taper, mo'nn servi li pou galoup deryer lapo, mo'nn servi li dan ki fason? E enn dimoun, li bon ki li reflesi lor dounia, li pa eternel. Lor dounia, li pa eternel. Nou ena enn limit, enn time frame. Petet sa bann kestion ki nou kapav avanse, sa pou kapav amenn enn dimoun pou motiv li pou fer ibadat. Parmi bann kestion ki souvan defwa ou bizin kestionn oumem, anrezistre li bien, souvan defwa ou bizin kestionn oumem, apre ki ou'nn kestionn ou, reflesi lor la e medite. Ou kone medite, pa zis bann saz ki medite. Medite, Allah donn lord dan Koran. Medite, enn ibadat sa. Si ou pa fer li, li kapav kont kom pese. أفلا تعقلون، أفلا تبصرون، أفلا تتدبرون. Tousala Allah poz kestion. E to pa rezone, to pa konpran, to pa reflesi. Kestion nimero 1. Kisannla vre propriyeter to lavi? Mo redir li. Kisannla vre propriyeter to lavi? Si ou ena repons, alhamdulillah. Si ou pa ankor trouv repons la, asize, reflesi. Kisannla propriyeter mo lavi? Deziem, pou ki rezon li'nn donn twa sa lavi la? Pou ki rezon li'nn donn twa sa lavi la? Pou vinn minis? Pou to zis gagn kas? Pou to aste loto enn deryer lot? Pou to montre ki to ena boukou paysa? Ki rezon li'nn donn twa sa lavi la? Nou dir sa ti bout la enn bout repons. Allah dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo pa'nn kre djinn ek insan, exsepte pou zot ador mwa. Ki rezon li'nn donn twa lavi la? Ador li. Lerla ou dir, eski sa lavi ki mo pe amene la, li bon fason ki mo pe amenn li? Oubien bizin ena kit sanzman? Oubien inn ariv ler pou mo met enn serye? E nou trouv tou le lane nou gagn mem fitna, nou terminn lor sa bout la, tou le lane nou gagn mem fitna. Apre Eid, ki fitna ki vini? Bakrid. Ena boukou zenes mo trouve la. Ena boukou paran mo trouve la. Bref, kari enn tigit for zordi, ou bizin aksepte li. Mem ek douri blan oubien dipin sek oubien mezon, aksepte li. Twa paran, si to soutir zanfan la par donn li motosiket, sanz lesapman pou fer tapaz, twa, papa, mama, to koupab. Li for kari la zordi, ou bizin aksepte li. Parski tro boukou, tro lane, mem dan Ramadan, masak, minwi, 1 er dimatin, nou pou kontign trouve ankor. Li bon si twa, papa, mama, al fer zanfan la aprann soura Safat, soura 37, ayat 102 ek ayat 110, kot Allah mansionn enn ti bout konsernan listwar sa fet ki nou tou kontan la la. Sa fini prepare depi aster la mem la. To dir li prepare pou swalat, ki konpran, ki pa konpran, prepar pou lir Koran, sa li pa interese. Zis bef li kontan. Tou dimoun inn vinn inportater bef, kot li pou dir, wi, sa zour la bato pou rantre, sa zour la pou rantre, tel pri bef pou ete. Si dimoun ti gagn, sa mem ki apel nou pe koz, ki to pe fer ek to lavi bay? To pe preokip twa kiksoz dounia, les zour la vini, nou gete ki pou fer. Preokip ou avek bon aksion ki mo pe fer. Si li ti aprann listwar de Ibrahim alayhis salam, kot Ibrahim alayhis salam, li dir avek so garson, apre tan de lane, apre 80 bann lane par la ki Allah Taala donn li enn zanfan. Kan zanfan la inn vini, kouma so lamour pou ete vizavi li, kontan, ker pou li, atansion li blese. Ziska ki zanfan la vinn ariv enn grander kot li kapav profit limem, atrap enn kiksoz, manz enn kiksoz par limem. Allah Taala dir, فلما بلغ السعي قال يا بني. Kan li finn ariv enn laz de, kot li kapav profit limem, zanfan la, Ibrahim alayhis salam, li gagn revelasion avek Allah. Li dir ek so garson, يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. E beta, mo'nn trouv dan rev ki mo pe koup to likou. Mo pe koup twa. Beta la, li reponn so papa. E Ibrahim alayhi salam, de lot kote, apre tan de bann ane ki li'nn gagn sa zanfan la, so lamour, lafeksion kouma ete, li'nn gagn lord ek Allah. Twa, to'nn gagn lord ek Allah pou fer sink fwa namaz zenes. Mo azout enn tipe plis ankor, fam, tifi, ki galoup deryer kamion bef, roul deryer kamion bef. Pa zis zenes aster. Fam, mama, tifi, tou roule. Li malere. Si to ti pou aprann konsernan to swalat, parey kouma to pe kontan Bakrid, sa ti pou mie. Si to ti aprann konsernan Ibrahim alayhi salam, ki dialog ti ena ant so garson ek li, sa ti pou mie. Beta la reponn, li dir, "Ya abati, if'al ma tu'mar." Pli zoli parol pa existe ki sa. Li dir li, "O mo papa." Apre ki Ibrahim dir li, "E beta, mo'nn trouv dan rev ki mo pe koup to likou. Gete ki to pou fer." Beta reponn, dir, "E mo papa, if'al ma tu'mar, fer seki to finn et ordone." Satajiduni insha Allahu minas sabirin. To pou trouv mwa parmi bann ki ena pasians. Twa paran, to'nn donn piti motosiklet pou sanz lesapman, apre to dir li, "Beta, pa fer tapaz, hein?" Apel sa ordonn lebien, anpes lemal, pa fer tapaz. E kouma li pase kot ou la mem, kata, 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 li ale mem. E pov piti la, tou sa malediksion dimoun ki li pe gagne la, li pa reflesi. Li pe rod fouy trou pou limem. To deranz vie dimoun, ti baba, lasosiete, aswar, plis enn zanimo ki to pe sarye pou al fer ibadat. Li ti pou bon si tou sa bann ki asike bef deryer kamion al aprann Ibrahim alayhi salam so lavi, al aprann ki apel swalat, al aprann kouma koz avek papa, kouma koz avek paran. Parey kouma Ismail pe koz avek so papa, "Ya abati if'al ma tu'mar." Zordi zour mo piti lor PlayStation, oubien li lor mo portab, oubien li pe fer enn travay. To dir, "E beta, zis amenn sa po disel la enn kout." To pa trouve mo lor PlayStation la? Sa piti zordi zour. Malerezman, nou pa zeneraliz leka, ena ki, alhamdulillah, li bon. Me dan laplipar de ka, si li gagn sa tarbiya, ledikasion kouma Ismail finn reponn so papa, alhamdulillah, ya abati, o mo papa, fer seki to finn et ordone. E Ibrahim alayhi salam, sitan li ti obeisan vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, ou konn evennman, letan li bien limite, ou konn evennman kot bann la ti pe rod pran li, zet li dan enn gro dife. Allah Ta'ala ordonn lord dife pou dir, "Kouni bardan wa salaman ala Ibrahim." Refrwadi d'une telle façon ki to pa fer Ibrahim gagn malad oubien gagn fre. Parski la nou kone ena aircon, si mo ogmant aircon la, mo fer li vinn pli fre, ena dimoun koumans terne, ena pou gagn lafiev, ena brons leve. Koumsa mem dan dife la, refrwadi sa ler la, pa les li vinn tro boukou fre pou Ibrahim pa soufer. Sa ki li pe dir. E Allah subhanahu wa ta'ala dir dan ayat 110, "Kadhalika najzil muhsinin", se koumsa ki nou rekonpans bann dimoun de bienfezan. Mama e papa. Tou dimoun fini koumans konte la. 50 zour, 49 zour, alhamdulillah, nou Eid sa, nou bizin fete. Me fet li dan limit ki Allah finn dir nou. Ki to pe fer ek to lavi, preokip twa avek kiksoz ki pou ranport dan dunya ek dan axirat bon aksion. Pran desizion, ki mo pou fer ek mo lavi? Eski mo pou kontign amenn mem kalite lavi? Eski mwa ki propriyeter sa lavi ki mo pe respire, kado kom loksizenn ki pe donn mwa? Reflesi lor la, ou travay lor la, ou repons. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأقم الصلاة.